барои сабти видеои аз нигоҳи шумо ҷолиб ва ҳайратовар аслан шарт нест ки камераи профессионалӣ, қиматбаҳо, студия ва ё ҳайати эҷодӣ дошта бошед. Кофӣ аст ки бо худ смартфони камобеш беҳтар ва беш аз ҳама хоҳиши сабт кардан дошта бошед. Дар асл бисёре аз сюжаҳо маҳз бо телефони мобилӣ бардошта шудаанд. Ҳатто ҳамин видеое ки мо ҳоло сабт карда истодаем ба телефони мобилӣ бардошта шудааст. воқеан тасаввур кунед, шумо шоҳиди ҳодисаи нодире ба монанди садама, афтидани кӯҳпора, ғалтидани ҷирми осмонӣ ва ё дилхоҳ ҳодисаи фавқулода шудед рӯи даст камераи профессионалӣ надоред. аммо ҳар яки мо розӣ мешавем ки имрӯзҳо дар дастамон телефони камо беш сабт мекардагӣ ҳаст ва воқеан бовар кунед, ин кофӣ аст. бидуни гузаштан аз мактаби наворбардорӣ ва режиссюра имрӯз мо бо ҳамин видеои хурди омӯзишӣ ба шумо нишон медиҳем ки чӣ гуна бо телефони мобилӣ видеои хуб гирифт ва видеои ҷолиб гирифт ва дар ин баробар бо беҳтарин расонаҳо, пешрафтатарин расонаҳои ҷаҳонӣ рақобат кард. кофӣ аст ки чанд қоидаи тиллоиро ҳангоми сабти видео дар телефон дар хотир дошта бошед. албатта шумо дар бораи заряди телефон, хотира ва зер кардани тугмаи сабт медонед. мо имрӯз бошад дар бораи чизҳои муҳимтар ба шумо ҳарф мезанем. аммо пеш аз оне ки дар бораи чизҳои муҳим гап занем, шумо ҳамин ҳоло дар телефони худ дар Google Play ё App Store ворид шуда барномаи Open Camera дар телефони худ насб кунед. баъдан хоҳем гуфт ки ин барнома барои чӣ ба шумо лозим мешавад. бале, табиатан dastoни мо намеларзанд, аммо ҳар вақте ки телефони мобилиро гирифта чизеро сабт карданӣ мешавем, мисле ки барқасд daстони мо ба ларзиш меоянд. барои кам кардан ва ё умуман беларзиш сабт кардан, мо ба шумо тавсия медиҳем ки ҳатман ба ягон чиз такя кунед. намедонам дарахт, танаи девор, болои ягон санг ва ё ҳадди ақал дар танаи худатон дастонатонро маҳкам бигиред, то ки видеои шумо ҳадди ақал кам ларзиш биёяд. ин ба шумо имкон медиҳад ки дар марҳалаҳои баъди монтаж, яъне пост продакшн, ин қисмати видеоро ислоҳ кунед ва ё аз ин видео максимум натиҷаи дилхоҳ бигиред. аммо агар шумо воқеан мехоҳед ки видеои шумо бидуни ларзиш ва нисбатан профессионалӣ биёяд, ман ба шумо тавсия медиҳам ки аз штативи мобилӣ бигзор арзон, бигзор чинӣ бошад, бигзор пассифат ҳам бошад, истифода кунед. бале, чунин штативҳо дар дилхоҳ мағозаҳои аксессуари телефон ҳамагӣ бо арзиши 20 сомон, 40 сомон фурӯхта мешаванд. истифодаи он ҳам хеле сода ва фаҳмо аст. аммо агар шумо имкони молии хуб доред, метавонед штативи мобилии профессионалӣ, стедикам ва боз чанд намуд бозичаҳои дигарро харидорӣ кунед ки ҳатман сифати видеои шуморо боло мебарад. беҳтарин камера ҳамон аст ки ҳоло дар дасти шумо аст. воқеан на ҳамаи мо имкони харидани iPhone 12-ро дорем, вале телефони камо беш сабт мекардагӣ имрӯз дар ҷайби ҳар яки мо ҳаст ва бовар кунед, маҳз ҳамин телефон ба шумо имконият медиҳад ки бо беҳтарин расонаҳо рақобат кунед. бартарии телефони мобилӣ дар ин аст ки шумо ҳеҷ вақт аз ҳеҷ кас ва ҳеҷ ҳолат вобаста намешавед. дар дилхоҳ шароит, боду ҳаво ва ё вақти рӯз шумо метавонед ба ҷои лозима, ба ҷои ҳодиса ва ё маҳалли сабт биравед ва ба ҳамон тарзе ки дилатон мехоҳад ва ҳамон тарзе ки дар идеяи худ ва ҳамон идеяе ки доред амалӣ кунед. бартарии дигари видеои мобилӣ ин аст ки шумо бо ҳамин телефон бо дилхоҳ расона дар суръати интиқоли иттилоот метавонед рақобат кунед. шумо метавонед аз ҷои ҳодиса пахши мустақим ва ё қисматҳои муҳимтарини видеоро дар камтарин фурсат ба редаксия ёе ки барои нашр равон кунед. шуморо лозим намеояд ки барои сабт ва танзими видео ба ҷои кор ва ё студия равед ва ё чанд соат танзимгарро барои танзим кардани видео интизор шавед. ҳамин барномаҳое ки дар телефони мобилӣ ҳастанд ба шумо имкон медиҳад ки дар камтарин фурсат ва бо камтарин хароҷот видеоро танзим карда ба нашр расонед. умедворам ки шумо аллакай барномаи Open Camera ки дар аввали видео мо гуфтем, дар телефони худ насб кардед. гап сари он аст ки танзимоти дастӣ на дар ҳамаи телефонҳои мобилӣ дастрас аст ва он танзимоти автоматие ки телефон дорад на ҳамеша натиҷаи дилхоҳ медиҳад.
قاعده اول همین است که همیشه باید دستی ثبت کنیم، نه با تنظیمات اتوماتیک تلفن. همیشه روشنایی، کمپوزیسیا، صدا و دیگر جزئیات ثبت ویدیوی موبیلی را باید حتما دستی تنظیم کرد. این برنامه در گوگل پلی و اپ استور رایگان دسترس است، هم برای آیفون و هم برای تلفن های با زمینه اندروید و به شما امکانیت میدهد که کمترین جزئیات ثبت خود را تنظیم کنید. و یکی از مشکلات دیگری که هنگام ثبت ویدیوی موبیلی ما با آن مواجه میشویم این پست و بلند شدن رنگ و بار و یا روشنایی در تلفن است. در اوپن کامera باشد این قسمت را شما میتوانید دستی و وابسته به حالت موافق طبع خود و موافق به حالت تنظیم کنید. صدا نیمی ویدیو است و هنگام ثبت در تلفن موبیلی باید به آن برتری بیشتر داد. برای این شما میتوانید از مخصوص میکروفون ها، از دیکتافون و یا حداقل اگر از این دو نداشته باشید از ناوشنیک یا گارنیتور استفاده کنید. این به شما امکان میدهد که صدا را نسبتاً بهتر و با صفت‌تر ثبت کنید. شرط نیست که این صدای مصاحب است یا اینکه صدای خود شما یا خواندن متن گزارش و یا دلخواه متنی که و یا دلخواه صدایی که شما ثبت میکنید حتما با ناوشنیک ثبت کنید. شما حالا در اکران روی خط برنامه ها برای تنظیم ویدیو را میبینید. این برنامه ها با یکدیگر بسیار هم مانندند و فونکسیون هاشون قریب که یک قله است، اما بعضی آنها در اندروید و بعضی آنها تنها در iOS دسترس هستند. برای همه شما این برنامه ها را بگیرید، در تلفن خود نصب کنید و در مرحله های تنظیم که عین حال ما به بخش تنظیم میگذاریم به ما و شما یاردم میکنند. خب دوستان عزیز، من امیدوارم که شما الان در تلفن خود برنامه کینماستر را ثبت کردید و حاضر یک جا میبینیم که این برنامه چه امکانیت ها دارد. وارد میشیم و تلفن رو به شکل گریزنتالی میگردونیم و در اینجا بسیار بر الان نمودار است با علامت جمع ساختن پروژه نو یا برنامه نو. در اینجا به ما سه شکل پروژه رو پیشنهاد میکند: گریزنتالی، از همه معمول، ورتیکالی که وقتهای اخیر سیر طلب است و کوادرات که بیشتر برای شبکه‌های اجتماعی استفاده می شود. ما با شما حاضر شکل از همه معمول گریزنتالی را انتخاب میکنیم و میدان کاری علاقه کشوده می شود در تلفن و از طرف دست راست در قسمت بالا در بخش مولتی مدیا ما انتخاب میکنیم که با کدام فایل ها، یعنی با کدام قسمت های ویدیو کار کردن میخوایم. در اینجا همون پاپکه های هستند که در تلفن ما وجود دارند، اون فایل های ما، و حاضر ما با شما انتخاب میکنیم 4 فایل رو که با ما در ادامه میخوایم با اونها کار کنیم. خب در حالی که ما فایل ها رو انتخاب کردیم علامت جمع رو زیر میکنیم، علامت галочка رو انتخاب میکنیم، زیر میکنیم و علاقه این فایل ها در میدان کاری پیدا میشوند. حتی با زیر کردن فایل دلخواه عملیات هایی که در طرف دست راست نشان داده شده است با آن انجام دهید. مثلا بریدن فایل با یک چند شکل، مثلا حاضر ما همین فایل که دراز است ما را میبریم از یک قسمت از اول قپیده زیر کرده به این طرف میکشیم، فایل به طور اتوماتیک کوتاه میشود. خب در کپشن ویدیو 5-6 ثانیه برای نشان دادن فایل و به موضوع وارد کردن بیننده کافی است. برای هم ما 6 ثانیه انتخاب میکنیم از هر کدام این فایل ها، از اول و از آخر، دقیقاً از همون جاهایی که مثلا ما کناپکا یا که تگمه ثبت رو زیر کردیم و تلفن یک کمتر میلرزد، همون اول و آخرش انتخاب نمیکنیم بلکه از قسمت موبایل 6 ثانیه انتخاب میکنیم و همچنین میتوانیم که در اینجا 4 شکل بریدن است: بریدن از اول، بریدن از قسمت آخر، بریدن از میانه و تقسیم کردن ویدیو به 2 قسمت. یعنی که همین خط رو به جای لازمه میگذاریم و یکی از عملیات ها رو انتخاب میکنیم. ویدیو علاقه از همون قسمت بریده شد و اگر ما خواهیم که حذف کنیم فایل رو باز هم زیر میکنیم. در قسمت طرف چپ عملیات ها برای حذف کردن
корзина пайдо мешавад. Мо зер карда видеое ки ба мо қисмате ки ба мо лозим нест бурида мепартоем. ва инам майдони корӣ бисёр монанд аст ба ҳамон майдони корие ки дар компютер барномаи Adobe Premiere дорад, максимум монанд аст. барои ҳамин дар ин барнома танзим кардан бисёр ҳам сабук аст, бисёр ҳам сода аст. ман фикр мекунам ки шумо аллакай сарфаҳм рафтед. ба ин тарз шумо метавонед пеш биёред ба ин баръакс ба қафо ва файли лозимаро интихоб карда, ҷои лозимаро интихоб карда, аз сонияи муайян мо метавонем ки дар бахши слой ҳамроҳ кунем текст ё ягон қисмати видеои дигар ё дастӣ чизе нависем дар видео ва ё боз ҳозир дар мавриди мазкур ҳозир мо ҳамроҳ бо шумо як текст илова мекунем, матн илова мекунем, титр ба видео. дӯстони азиз, матнро дар бахши слайд ворид шуда ҳамроҳ мекунем ва дар инҷа ва ба тарзи ва дар экран дар ҷои лозима мегузорем. дар ин қисмат мо метавонем ба матн аниматсия ворид кунем, яъне ки ба кадом шакл пайдо шудани матнро интихоб кунем. дар худи барнома ҳамин эффектро нишон медиҳад мустақим. ва дар қисмати ва барои нопадид шудан мо интихоб мекунем аз боло ба поён омадан. хоб аллакай интихоб кардем. ҳозир мебинем ки матн чӣ шакл дорад, яъне дар ҳамин шакл пайдо мешавад. ва ҳамчунин мо метавонем пасманзари матни навиштаамонро ба ягон ранг пӯшонем. масалан дар мавриди мазкур ба ранги сиёҳ, аз ҳама ранги универсалӣ ранги сиёҳ аст ва ман ба шумо тавсия медиҳам ки аз ҳамин ранг истифода баред, вале вобаста ба табу завқ ва ё ба дизайни видеотон метавонед ранги мувофиқро интихоб кунед. ҳамчунин метавонем дар ин қисматҳо интихоб кунем ҷойгиршавии матнро, титрро, рӯшноӣ. вақте ки мо аллакай титрро навиштем ва онро ҷойгузорӣ кардем, мо сонияи пайдо шудан ва тамом шудани титрро ҳам метавонем дар ин қисмат бо зер кардани ҳамин файл, яъне ки дар қисмати корӣ ба мо як дарожка ё як хати дигар пайдо мешавад ки ин дарожка ба ҳамин матн рабт дорад ва мо онро бо мувофиқи видео метавонем ки кӯтоҳ ё дароз кунем. хоб дар бахши эффект ман ба шумо тавсия метиҳам ки дар гузоришҳои хабарӣ аз эффект кам истифода баред, чунки яъне ки мо наметавонем дар гузоришҳои хабарӣ аз эффектҳои ба монанди намедонам гузаштани ҳавопаймо ё ин ки эффектҳое ки барои кино ва дигар видеоҳои эҷодӣ истифода мешаванд кор бигирем. хоб барои видеои хабарӣ максимум бояд танзим сода ва бидуни эффект бошад, чунки дар марҳалаҳои баъдӣ яъне сахранид кардани ин видео ҳаҷми вай зиёд мешавад ва умуман дар гузоришҳои хабарӣ кӯшиш кунед ки эффект истифода набаред. хоб мегузарем ба қисмати корӣ. дар он ҷо мо аллакай текстро илова кардем. хоб
خب در حالی که همه تیترها لازمه را جای کردیم، میگذاریم به قسمتی اودیو از طرف دست راست و از در بخش ترک انتخاب میکنیم همان کمپوزیسیا یا موسیقی رو که نسبتاً به همین رولک ما، به همین نوار ما موافق می آید. شما میتوانید از بایگانی خودی همین برنامه استفاده کنید و همچنین میتوانید از موسیقی هایی که در خاطره تلفنتان هست استفاده برید. خب موسیقی لازمه را انتخاب کرده علامت جمع را زیر میکنیم و علاقه در زیر ویدیو پیدا می شود. گوش میکنیم. بازم صدای خود ویدیو میبینیم که بلند است. برای پست کردن او از این قسمت وارد شده است. صدای خود نوار اصلی رو پایین تر میکنیم تا که صدای موسیقی شنوا باشد. صدای موسیقی را بالاتر میکنیم و گوش میکنیم. دوستان عزیز کوشش کنید که صدای ویدیوی اصلی را از حد پایین نکنید. بگذار پست در زیر نوار شنیده شود. این در ویدیو اینترشون نام دارد و برای کامل کردن ویدیو و برای تصورات پورا بخشیدن به بیننده بسیار کمک میکند. حالا تماشا میکنیم که چی نتیجه گرفتیم. بله یک ویدیوی همین خیلی خورده که خبری ویدیوی شما میتواند به مراتب کلان باشد و فراموش نکنید که در آخر ویدیو موسیقی را از این قسمت یعنی در طرف با اودیو زیر میکنیم. در طرف دست راست یک قطار عملیات ها پیدا می شود و در قسمت بالا از آخران згибающий یا یکی огибающий уровень وجود دارد که از کدام قسمت تا کدام قسمت باید صدای موسیقی پست کرده شود. یعنی ما انتخاب میکنیم از قسمت های آخر علاقه از تیتر آخر ما تا اینجا صدای موسیقی رو آمده پست کرده میاییم. خب دوستان عزیز فراموش نکنید که وقتی که ویدیو را ما آماده کردیم ویدیوی خودمون در قسمت دست در طرف دست راست در قسمت بالا این تگمه را زیر میکنیم و کلیپی ما علاقه در اینجا پیدا شد و در قسمت شیر ما انتخاب میکنیم فرمت و حجم ویدیو و صفت ویدیو که ما میخوایم داشته باشیم. در همه تلفن ها تنظیمات وجود دارد که شما میتوانید صفت و درجه حجم ویدیو را انتخاب کنید. من انتخاب میکنم HD که برای شبکه های اجتماعی است و در قسمت اکسپورت و در این بخش درجه صفت نوکی که حجم ویدیو را انتخاب میکنیم. یعنی شما میخواهید که ویدیوی شما چند مگابایت چقدر حجم داشته باشد. من فکر میکنم که برای ویدیوی امروزه ما 10 مگابایت کافی است. برای اینکه
از این خاطر در حدود 10 مگابایت میمونم و اکسپورت میکنم و علاقه طول چند مدت اکسپورت میشود و در گالری تلفن ویدیو پیدا میشود. و این بود ویدیویی که تیار کردیم ما با شما امروز. میبینیم حاضر چی نتیجه بخشید. و البته باید گفت که با 5-10 دقیقه کار در برنامه شما علاقه پروفسیونال نمیشود. برای با پررگی آموختن امکانیت های ویدیو به شما توصیه میدم که یک چند ساعت در این برنامه چرخ بزنید و ببینید که چه امکانیت ها دارد. واقعا کینماستر یکی از برنامه های یعنی در بازار امروزه سر استفاده برنده هست. تقریبا بسیاری از بلاگران و بسیاری از گزارشگران و بلاگران از همین برنامه استفاده میکنن. در اصل بسیار هم ساده فهمو است و امکانیت های زیادی رایگان دارد. دوستان عزیز، شاید در ذهن شما سوال پیدا شده باشد که چرا در تلفن من لوگو وجود ندارد. چون که حالا شما اگر از گوگل پلی یا اپ استور تلفن برنامه را گرفته باشید و حتما لوگو دارد که نام برنامه در آن است و ما به شما برای از بین بردن لوگو یک توصیه داریم که بعدا در زیر همین ویدیوی آموزشی سلکه را میمونیم که از آن سلکه میتونید این برنامه را بارگیری کنید که بدون لوگو هست.